Wann mer süht, dat alles gelingk, do wünsch mer sich nor, dat et su bliev. Han kein Verdruss, sin gään hee zo Hus. Mer freut sich, wann keiner dat Leed singe muss. Jeden Dag, dä uns weed geschenk, weed vill gelaach un och gezänk. Doch hät mer ens Ping, dann weed mer flöck sin. Dat all hee ding Fründe met dir einig bes. Met dir einig sin. Hier Ihre Medizin, Herr Brambühr. Vielleicht heute eine Techtelmechtel, Fräulein Eva? Ich Ihnen schon gesagt, ich nicht wissen, was Techtelmechtele. Aber ich kann mir denken. Eine richtige Techtelmechtel wird nicht gedacht, Fräulein Eva. Jetz loss dat Eva en Ruh, Vaseli, du ale Schmecklecker, du. Nur keinen Neid, Heinz, nur keinen Neid. Eva? Ich soll üch vum Eva usrichte, dat et hügg kein Zigg för üch hät. Weil et noch em Techtelmechtel muss. Hören Se ens, Harry, müsse Se eigentlich der ganze Nommedag do erömklimpere? Dat halde ming empfindliche Ohre üvverhaup nit mih us. Do goht doch op Ehr Zemmer un lägt üch drop. Wo drop? Op Ehr Ohre. Genau. Et eins op dat linke, empfindliche Ohr un wann dat engeschlofe es, op dat andere. Jo, wandere. Ich dät och ens gään widder wandere. Wanderer, kommst du nach Sparta, dann, dä dut doch ganz schön spiele, der Harry. Dat es kei Geklimper. Spill wigger, Harry. Tulpen aus Amsterdam. Tulpen aus Amsterdam. Schluss jetz! Un Sie, Meta, su doof wie Sie sin, Se künne jo noch nit ens de decke Pitte un Adventsglöckche usenanderhalde. Ich kann de Söckche vun mingem Pitter immer noch usenanderhalde. Glöckcher. Glöckcher! Wissen Sie, wat Sie han, Herr Petsch? Nä. Sie han keine Stiel. Muss ich jetzt gerade irgendwo hier auf dem Tisch legen. Wat ich han un wat ich nit han un wat ich ze dun un ze looße han, Frau Schneck, dat bestemme immer noch ich. Un wann ich op mi Zemmer gonn, bestemme och immer noch ich un nit, wann Sie welle. Un jetz well ich. Und ein bisschen mehr Respekt vor meiner Person. Schließlich bin ich Heldentenor. Ich well hügg Spass han. Harry, hau en de Taste, domet mer jetz Spass an der Freud han. Der Rock'n'Roll, der litt uns im Blut. Die Damen oben im, oh yeah. Der Rock'n'Roll, der litt uns im Blut. Der kütt bei uns doch niemals zu kurz. Do danze mer, su lang et noch geiht. Zom Rock'n'Roll ze hüppe met Fründ. Wer denn nie? Wer denn nie? Wer denn nie? lang her? Es dat alles su lang her? Es dat alles su lang her? Es dat alles su lang her? Dat es ald verdammp lang her. Un wann der Klempli endlich en de Taste haut, sin mer usser Rand un Band. Jeder hee vun uns, dä sich ze danze traut, hät der Elvis god gekannt. Hürt der Klempli op, dann föhlt sich richtig leer em Kopp. Bei der Musik sitz keiner länger still, och wann dat der Dokter nit well. Och wann dat der Dokter nit well. Bravo! Bravo! Jo, Harry, dat hät uns all god gedon. Oh, wieso trügerisch sind Weiberherzen. Sie sollten sich was schämen, den Rigoletto, den ich 100-mol gegeben hab, so zu verhunzen. Ich habe Ihren Rigoletto gehört, Herr Schmitz. Der hat mir die Tränen in die Ohren getrieben. Und ich hab Ihre Inszenierung von Carmen gesehen, Herr Ochs. Vergess ich nie, obwohl ich es immer wieder versuche. Dat kütt bal noch vun ganz allein, dat met dem Vergesse. Ich han ming Blotdruckpille vergesse. Oho. Feilgesellschaft. Entschuldigung, wo finde ich denn Frau von Rottenberg, die Leiterin der Casa? Wir sind verabredet. Fräulein von Rottenberg. Fräulein von Rottenberg legt großen Wert auf die Anrede Fräulein. Ich geh se mal flöck holen. Jung, nu luur ens die Büste von Jacques Offenbach, unserem großen Kölner Komponisten, aan. Do hätt mer e besser Plätzche för finge künne. Un do hinge en der Eck, dat es doch et Erna Knack. Dat dat hee hängk, dat hät doch en singem ganze Levve keine saubere Ton üvver de Lippe gebraht. Mutter. Nix Mutter. Wat wohr es, muss gesaht wääde. Nit immer, Mutter, nit immer. Mein Herr, Fräulein von Rottenberg lässt ausrichten, dass sie in ein paar Sekündchen für Sie da ist. Sie kütt sofort. Ich danke Ihnen. Wat schwaad die esu komisch? Meint die villeich, se wör jet Hüteres? Wat luure Se esu penetrant? Mutter. Gnädigste, entschuldigen Sie, entschuldigen Sie vielmals. Ich bin ja untröstlich, dass ich Sie so lange habe warten lassen. Keine Ursache, Fräulein von Rottenburg. Von Rottenberg, bitte. Na, meinetwegen, von Rottenberg. Und seien Sie nicht so untröstlich wegen der paar Sekündchen, die Sie beliebten, uns warten zu lassen. Denn wäge paar Sekündchen sin ich un der leeve Gott immer großzügig gewäs. Dann folgen Sie mir doch bitte, damit ich Ihnen, wie verabredet, Ihre Räumlichkeiten zeigen darf. Ich darf vorgehen, ja. Ich wedde met üch, dat es se. Dat es dat Josepha. Dat Josepha von Pringsheim. Die Callas von der Ihrestroß? Jo. Ich weiß et nit. Dat wor doch fröher vill größer un schlanker. Jo, nu hür ens, do wors fröher och ens größer un schlanker. Nu maach ävver ens halvlang, Tring. Freunde, das Leben ist lebenswert. Jo. Danke, danke. Un? Wat gitt et Neues? Die Pringsheim es em Huus. Callas us der Ihrestroß? Jo. Met nem junge Kääl em Schlepptau. Ha, junge Kääls wore bei der noch nie jet Besonderes. Ävver dat es doch ehre Jung, Erich. Jo, un es dat ene junge Kääl oder nit? Jo. Un wat well die hee bei uns? Jo, dann frog se doch selver, wann de se sühs, do bovve, do. Einen kurzen Eindruck zu bekommen, ist für mich viel wichtiger als einen langen. So habe ich es immer gehalten. Ich schaue in eine Partitur und weiß sofort, ob ich eine Rolle annehmen werde oder nicht. Ich verstehe. Und? Wat und? Habe ich die Ehre, Sie als neue Bewohnerin unseres Hauses willkommen zu heißen? Ich kann ming Handgelenk em Jenseits vun dir noch bewäge. Bewäge heiß nit dirigiere, wobei do bei dir jo nie en Ungerscheed ze sinn wor. Klapp, halt de Schnüss. Häs do dat Jölzenisch Orchester dirigiert? Oder ich? Herr Roth, es ist genug. Ganz meine Meinung, Fräulein von Rottenberg. Und Sie halten auch Ihr Mundwerk, Herr Grünlich. Tragen Sie doch bitte Ihre Streitigkeiten woanders aus, aber doch nicht hier in der Öffentlichkeit. Sie beide haben schon genug Unheil angerichtet. So, jetzt verschwinden Sie aus meinen Augen. Ah, Kratzböög. Also, stellen Sie sich vor, die beiden haben sich gestern darum geprügelt, wer von ihnen das Sommerkonzert dirigieren soll. Jetzt muss ich mich wohl oder übel nach einem externen Dirigenten umschauen, der mich sicher viel Geld kosten wird. Wenn ich in aller Bescheidenheit, Fräulein von Rottenberg, einen Vorschlag äußern dürfte. Mein Name ist Wilhelm Eckermann und ich bin Dirigent. Ich dachte, Sie sind der Sohn von der Frau von Pringsheim. Jo, dat es hä och, dat es hä och. Er trägt bloß den Namen seines Adoptivvaters. Ach so, ach so. Nein, Sie sind doch nicht etwa der weltberühmte Wilhelm Eckermann, der die Dresdner Staatskapelle dirigiert hat. Jo, dat es hä, dat es hä. Also, wenn Sie möchten, Fräulein von Rottenberg, übernehme ich gerne das Dirigat für das anstehende Sommerfest. Selbstverständlich kostenlos. Ach, das ist toll. Bravo, bravo. Meine Damen, meine Herren, darf ich Ihnen vorstellen, Josefa von Pringsheim, die vorhat, demnächst in die Casa Colonia überzusiedeln, und ihr Sohn, der berühmte Dirigent Wilhelm Eckermann. Su, Leevche, ich gonn jetz eets ens e Stündche op ming Zemmer un dann sinn mer uns hee unge widder. Maach dat. Oh. Oh. Oho. Oho. Die Callas vun der Ihrestroß. Die Mösch us Neppes. Was für eine entzückende Überraschung. Dich hätt ich hee bal üvversinn. Wat mir bei dir nit passeere künnt. Mutter. Wat ich su sinn, häs do ding hinreißende Figur nit nor behalde, do häs och noch ööntlich jet dropgelaht. Na, ding Taille es met der Zigg jo och e bessche verrötsch, falls do üvverhaup hee ein gehatt häs. Ha! Doför häs do immer noch et schönste Naturblond om Kopp, wat ich je gesinn han. Wat häs do üvverhaup hee ze söke? Mamm! Es doch wohr, dat es doch e Huus för Sänger. Jo, dat weiß ich. Dröm frog ich mich jo och, woröm do hee bes. Hör bitte auf, Mutter. Do kenns doch der Sproch. Eimol Sängerin, immer Sängerin. Jo, der Sproch kenn ich, ävver wat hät dat met dir ze dun? Als hügg Morge ich em Bett log un woodt dann su langsam wach, wor et Sünnche ald am Schinge, freu dich op der schöne Dag. Doch vörbei es wat hügg Morge, denn ich han der schönste Kram. Mem Josefa muss mer strigge, denn et kann nor sich än ligge. Levve lang ne Stään wör et secher hügg noch gähn. Doch es der Zauber eines Dags vörbei, vörbei. Doch su han mer nit gewett, allzewede es et nett. Wä kütt met hoher Avance, dä hät bei uns jo kein Chance. Dröm, Josefa, hau am beste widder av. Mir ze rode, wat ich sull dun, jo, do versteihs do doch nix dovun. Han gesunge en der ganze Welt un do en Böckesdorf em Schötzezelt. Ben en Kölle am Rhing gebore un han nix anderes en mingem Senn. Han et Kölsche noch nit verlore, hee soll ming letzte Heimat sin. Dat well ich och, doch nit met dir. Ze levve hee muss schlich Dür an Dür. Meins do villeich, ich wör doför? Do bes et Wasser un ich ben et Füür. Hür endlich op met dingem Schwad, ding Füür sin Funke, die ald usgemaht. Dat hätts do gään, do aal Schrapnell. Hee weed gemaht nor dat, wat ich gään well. Ävver wie Josefa hät se doch nit all em Koffer, well dat Schaaf sich föhle, do han ich jet gäge. Halt ding Schnüss un maach dich leever durch de Kott. Es dat Minsch total verdötsch? Nä, do häs em Kopp en Kätsch. Opern singe mäht nit schlauer. Sag dat noch ens vill genauer. Jeder weiß doch, Ruhm es wie en Kääz, die brennt. Sorry, excusez, dat muss ich mer noch ens üvverläge, ov ich en dat Huus hee entrecke, wann hee ald Krätzchensingerinne wonne künne. Kumm, Willem, mir gonn. Un op su arrogante Opernchör, wie do eine bes, künne mir hee ganz god verzichte. Das tut mir alles sehr leid, Herr Eckermann, aber könnten Sie noch mal bitte mit Ihrer Mutter reden? Ja, ich spreche gerne noch einmal mit meiner Mutter. Und das mit dem Dirigat für das Sommerfest? Versprochen ist versprochen. Och, danke, danke, das ist gut. Schön. Und Sie versprechen mir, dass wir uns wiedersehen? Ja. Danke. Und auf bald. Danke. Tschö. Tschö. Mit Ö. Hat Ihnen eigentlich schon mal jemand gesagt, dass Sie eine wunderschöne Stimme haben? Nä. Nä. Och, dat klingk esu söß us Ihrem Schnütche. Schnütche? Dat üvverrasch mich ävver. Sie künne Kölsch kalle, su ne berühmte Dirigent? Wat hät dann Kölsch kalle met berühmt un Dirigent ze dun? Ming Mamm es doch och e ech kölsch Mädche un ene Weltstar. Ich och. Alsu keine Weltstar, ävver e ech kölsch Mädche. Dieses Geständnis bedarf einer angemessenen Antwort. Fräulein, eine Flasche Champagner, bitte. Selbstverständlich. Dat muss gefiert wääde, dat mir zwei jetz grad em Momang fassgestallt han, dat mir zwei ech kölsche Plängzcher sin. Un dat ich die Ihr han, üch kenneliere ze dörfe. Darf ich Ihnen e Kompliment maache? Wenn et sich nicht vermeiden lässt. Su god wie ich üch hee gesinn, ihr goht mir nit mih us dem Sinn. Et hät mich, et hät mich wie der Schlag erwisch. Ich hoff, dat Ihr dat spürt wie ich. Ich hoff, dat Ihr dat spürt wie ich. Sie sin mir doch su sympathisch. Künnt et sin, mir zwei, do weed jet drus. Su süht et us. Woröm kütt dat all su plötzlich? Es et Liebe, die en unser Hätz los? Kei Minsch weed uns usenanderbränge, selvs wann die alle sin am Schänge. Uns ganz allein geiht dat jet an. Uns ganz allein geiht dat jet an. Allein, nor uns geiht dat jet an. Wat wör dat schön, wat wör dat schön, denn et es gelunge, mir han uns gefunge. Ich kann et kaum verstonn, ne Himmel hät sich opgedon. Ne Himmel hät sich opgedon. Un dir hät noch nie ens einer gesaht, dat do en wunderschön Stemm häs. Do häs doch Gold en der Kehl. Dat Gold hätt ich leever en der Täsch un nit en der Kehl. Ach, kütt noch, kütt noch. Un do säht ehr doch, su ene Dirigentenlümmel, dä minge Sonn sin künnt. Do säht doch der Dirigentenlümmel Eckermann zo mir, för der Don Giovanni hätt ich nit genog Stimmkraff. Un dat mir, der Don Giovanni han ich ald gesunge, do hät dä noch en de Windele gekack. Däm Dirigentenlümmel, däm wääd ich et noch zeige. Un wat darf et hügg sin, Herr Kammersänger? Ein Gedeck, wie immer, bitte. Selbstverständlich, Herr Delfos. Jan Wilhelm, bitte. Do sitz minge Vatter. Dat es ene echte Meckerpott, dä kann unausstehlich sin. Un Sie? Nä, mer blieve hee. Ens hüre, wat dä ze sage hät. Sag, Josef, sitz do god? Woröm? Häs de ald gehoot, dat ding Ex-Fisternöll, et Josefa, hee bei uns intrecke well? Nä. Hät dat gewoss, dat ich hee wonne? Alsu, dat weiß ich nit. Un ich wollt hee en Würde ald weede. Jo, un vum Hüresage han ich gehoot, dat et och op dem Sommerfess optredde well. Un et well met dir zesamme eins vun de Duette singe, die üch weltberühmt gemaht han. Wat well die? Om Sommerfess optredde un e Duett met mir singe? Hät die se noch all? Die Zantipp, die Kratzbösch. Nä, nit met mir. Met mir nit. Ein Duett mit diesem Luder? Nur über meine Leiche. Dä hät mir grad noch gefählt. Maach, dat de fottgehs, un spill op Melaten wigger. Dä künnt för mich om Sommerfess optredde. Dat Leed vum Dud, dat pass doch en jedes Seniorehuus. Noch ein Gedeck, bitte. Ich üvverläge nämlich grad, ov ich minge Optredd beim Sommerfess nit avsage. Jo, alsu, dat kanns de doch nit maache, Jupp. Vergess nit, dat op dem Sommerfess och dinge 70. gefiert weed. Deswäge kütt der OB, die Intendantin vun der Oper, der GMD us Hamburg, jo, un der Wölki, dä brängk dat Kölsch met, domet mer och jet ze suffe han. Die künne mer allens der Puckel erafrötsche. Ich kann och ohne ze 74 weede. Usserdäm, ich föhle mich alles andere als 70. Ich mööch nit wesse, wat die hinger mingem Röcke all am Schwade sin. Die denke doch all bei däm Riesel an der Kalk. Nä, nä. Weiß de, wat dat Schönste am Aldweede es, Jupp? Nä. Dat su vill Lück metmaache. Bei mir hät die Rottenberg nit su ne Bohei gemaht, als ich hee engetrocke ben. Bei mir wor jo nix. Ha, dat wör jo och noch schöner. Empfangskomitee för en Souffleuse. Alsu, dinge Charme brängk ävver widder Steinche zom Hühle. Mops, Mops, wo sind Sie? Hier bin ich, Fräulein von Rottenberg. Schauen Sie doch mal bitte draußen nach, ob die schon da sind. Mach ich, mach ich. So, meine lieben Heimbewohner, nehmt jetzt bitte die Plätze ein. Es kann gleich losgehen. Se kumme! Rathaus un ich well mer sing. Wat kütt immer zoröck, es dat Wunder Musik. Met ehr es mer em Glöck för en ewige Zigg. Schön wor jeder Applaus, denn hä hät et verdeent. Doch dat es vörbei, der Vörhang es zo, mer deit sich schon leid. Dat es doch jedem vun uns passeet. Flöck han mir en dem Huus geliert, wat en Gemeinschaff för uns bedüdd. Mir sin en Gestand un einfache Lück. Dann un wann, su av un zo, do hät mer Loss, vun aale Zigge zo verzälle. Hät mer doch su lang, e Levve lang met Hätz un Siel der Kuns gedeent. Su av un zo, do han die Präller, die för uns die Welt bedüge, met die Glanz vun aale Zigge, mer föhlt sich wohl, gitt et noch e ander Levve, fähn vun jedem Uhr. Der fällt zosamme, dat Wiener Kölsch, dat frisch gezappt, em Glas un för gesteckt un op die schwarte Schuh. Et es vörbei, et es vörbei, mer föhlt sich neu, mer föhlt sich neu. Eimol es jede Karriär vörbei. Eimol Finale met dem Bohei. Eimol, do well mer en andere Bühn. Un ganz ohne Licht un ohne Applaus. Ohne Applaus, ohne Licht un ohne Applaus. Ohne Applaus, vörbei es de Bühn. Et Levve es schön. Großartig, einfach großartig. Ich ben ganz gerührt. Su vill Hätz. Ich föhl mich vun üch aangenomme wie e Källevche, dat sing Mudder verlore hät. Källevche es god, wall ehr en usgewahße Koh, die vum Wäg avgekumme es. Ich han nit gehoot, wat de gesaht häs, Angela, ävver et wor bestemmp jet Leevs. Vun mir kütt nor Leeves. Bevor Sie jetzt Ihre Mittagsmahlzeit einnehmen, möchte ich mich noch einmal ganz herzlich bei Wilhelm Eckermann bedanken, dass er schon etliche Einzelproben zu unserem Sommerfest abgehalten hat. Ab morgen wird er, unterstützt von Herrn Roth und Herrn Grünlich, die Ensembleproben aufnehmen. Wie ich hörte, läuft alles sehr gut. Also weiter so. Ich habe ein gutes Gefühl. Und jetzt alle? Mir han e god Geföhl. Geht doch. Ach, der Herr Delfosse ist auch schon da. Jo, wat luurt Ehr mich aan wie ene aale Streuselkoche? Josef? Josef, sag, wieso läufs do fott vun mir? Ich ben doch nit fottgelaufe. Wors ävver grad, trick de Mang schnurstracks dobei. Wie domols, als hä nit flöck genog bei dat Minsch kumme kunnt. Wie dät se noch heiße? Die spanische Mezzosopranistin, die dann später mit dem italienischen Startenor in der Badewann stecke geblieben ist. Kann ich mich nit dran erinnere. Och, nä, der Här kann sich nit dran erinnere. Carmelita de Soleros dät dat heiße. En klei, fette, spanische Mezzosopranistin, leeve Jupp. Die moot vun der Feuerwehr us der Badewann erusgetrocke weede. Do hät sich der italienische Startenor ävver ald längst durch de Koot gemaht. Jetz hürt doch met dem aale Keu op. Dat es doch ald lang her. Ävver nit vergesse. Wie kanns do vergesse? Wie kanns do vergesse? Wie kanns do vergesse? Wie do häs uns Frau Lück verschlesse. Jetz es doch üvverdrieve, et wor schön, su soll et blieve. Ich ben doch hügg der Mann, dä en Frau em Levve glöcklich maache kann. Dat deis do bloß dräume, do bes doch nor ene Hahn, dä nit op e Hund klemme kann. Bin ich der Mann, der noch immer mit dem Flügel schlagen kann. Wat do deis verzälle, sin bloß aal Kamelle. Do bes jet wie ne aale Wing, dä längs ald es ömgegange. Av hügg jo, do halde mir dich an der Ling. Av hügg deit uns der Jupp uns su richtig leid. Wesse dät hä mer gään, wie dat wigger geiht. Nö wess mer nöt, hät su manche Mann, dat geiht su schnell. Op Französisch, cherchez la femme, heiß bei uns op et Hölzche gonn. Kald erwischt. Es wird der Schütze sortiert. Ärgerlich. Und das ist keine Pläsier. Alles durcheinander. Mamma mia, ich verzähl dezent. Loss dir nix gefalle, Mamma mia. Un dann weed et ganz eng. Egal, loss dir nix gefalle. Bes do ens fremdgegange, loss dinge Kopp nit hange. Wat och do noch gewese, Mamma mia, es en Engel, en Frau, wä weiß, Gabriel, dat wor der Mann, Mamma mia. Keiner weiß dat genau, dat heiß, alles, wat mer nit weiß. Weiß, wat unser König nit weiß. Warum gerade Köln? Ja, warum gerade Köln? Warum gerade Köln? Warum gerade Köln? En blöde Frog. Weil Kölle die schönste Stadt von der Welt un noch dazu ming Heimatstadt es. Wie Se wesse, han ich üvverall gesunge. Paris, London, Mailand, New York, Wien, Salzburg un, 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 un. Ävver wo ich och wor, ich hatt immer e Stöckche Heimweh noh Kölle. Nohm Dom, nohm Alder Maat, nohm Nümaat. Back to the roots, säht mer op Englisch. Kölle es zwor vun alle Weltstädt, die ich kennegeliert han, de dreckeligste, die met de mieste Stroße, die kapodd sin, de bekloppteste Kulturpolitik un en Oper, die nit fäädig weed. Ävver der Dom es och noch nit fäädig un weed jo och dren gesunge, ne? Ävver et es en Stadt met Hätz. Aber in der Casa Colonia haben Sie nicht nur Freunde, wie man hört. Su, wat hürt mer dann? Ja, dass es zwischen Ihnen und Ihrem ehemaligen Bühnen- und Lebensgefährten Josef Delfosse und seiner ehemaligen Ehefrau Angela Amon-Delfosse schon beim Einzug ins Seniorenheim zu einem fiesen Eklat gekommen sein soll. Mir han uns e bessche gefoppt, dat wor alles. Un hüre Se mir met der Trude Herr für Ärme op. En Kratzböösch es dat, un singe kann die och nit. Dat han Se ävver nit vun mir. Un geschrevve weed dat och nit. Denn Se müsse wesse, dat em Grunde genomme mir uns all gään han. Selbstverständlich. Beim Sommerfest sollen Sie und Josef Delfosse eines Ihrer berühmten Duette zu Gehör bringen. Können und wollen Sie uns sagen, um welches Duett es sich handelt? Ich künnt et Inne sage, ävver ich well et Inne nit sage. Su, ming Hääre, un domet es dat Interview beendt. Ich muss nohm Friseur un morge es de Generalprob. Wünsch noch ene schöne Dag. Gev mir die Hand, mi Leevche, kumm en de Schildergass. Do steiht e aardig Hüsche, do bes do minge Gass. Ich weiß nit, ov dat god es, un kann doch nix doför, dat do ne Kavalier bes. Dat es jet, wat ich verspür. Ich brenne wie en Schür. Dun dich nit länger ziere, der Dag weed uns gehüre. Loss ich mich zitternd verführe. Met dir well ich su gään ens karessiere, su gään ens karessiere. Delfosse, do schlepps! Sag ens, merks do eigentlich nit, dat do dauernd schlepps un unsauber intoneers? Ich un schleppe. Dat wöss ich ävver. Stopp! Maach ens arbeitsläg! Ja, Sie schleppen, Herr Delfosse, da hat Frau von Pringsheim schon recht. Vor allem an der Stelle. Also, da wünsche ich mir mehr Tempo. Das habe ich Ihnen gestern in der Probe auch schon gesagt. Und außerdem ist das ja ein Liebes-, also, das ist ja ein Liebeslied, ja, das sollten Sie dann auch so singen, dass die Adressatin ein gewisses Interesse behält. Dat geiht ävver nor, wann Sie esu dirigiere, dat mer winnigstens ahne kann, dat et met Mozart ze dun hät. Sie gonn all Tempi vill ze flöck aan. Wie ich die Tempi aangonn, dat looße Se ens ming Sorg sin, Herr Delfosse. Oder wör et Inne rääch, wann uns morge et Publikum enschlöf? Se künnte jo och av un zo ens op mich luure. Wie soll ich dann noh Inne luure, wann der blöde Ochs zo mir säht, ich soll mich vör dem Josepha hinkneee? Un wann do noch ens blöde Ochs zo mir sähs, dann sings do ding Arie, die do noch ze singe häs, om Düsseldorfer Bahnhofsklo. Ha, ha, ha. Der hät widder. Meine Herren, Mäßigung, bitte. Etwas mehr Contenance und etwas mehr Humor. Humor. Wesse Sie üvverhaup, wie mer Humor buchstabiere deit, Sie dröge Pief, Sie? Un domet dat klor es, wann ich opgetrodde ben, es noch kein Sau engeschlofe. Un dat Duett he, dat han ich ald gesunge, do han Sie noch en de Windel gekack. Das sagten Sie bereits. Wie? Wo? Wann? Wie? Sehr engagiert. Wann? Vör drei Dag in aller Öffentlichkeit. Und wo? Im Café Reichert op der Terrass. Do sagte Se, dat Se dat Duett ald gesunge han, als ich noch en de Windel gekack han. Un dat Se et dem Dirigentelümmel noch zeige däte. Un met dem Dirigentelümmel meinten Se wall mich? En Biesterei es dat. En Biesterei. Genau wie domols en Wien en der Kantine. Sie sin ene fiese Mepp. Ne Flägel, dä sich nit benemme kann. Ne Hitzkopp. Schluss jetzt! Ach. Ihr hört direkt op, alle beeds. Do weiß mer jo nit, wä sturer es. Der Vatter oder der Sohn? Wat häs do do grad gesaht? Han ich mich do verhoot? Nä, häs de nit. Ich wollt et dir sowieso en de nächste paar Dag gesaht han. Un dat es och der Grund, woröm ich en dat Huus hee engetrocke ben. Der Willem, dat es dinge un minge Sohn. Gezeug domols en London. Koot bevör de met dem spanische Metzeluder durchgebrannt bes, wat dann später met dem Tenor en der Badewann steck geblevve. Es et bal god? Jo. Der Sturkopp do un internationale Föttchensföhler es dinge Vatter. Ich weiß, do konnts jo nix doför domols, dat dir all Volk vun der Welt vör de Föß geläge han. Hä hät dat berühmte Bariton-Gen. Do muss mer alsu ene sehr starke Charakter han. Dat do e Wood wie Charakter üvverhaup en de Mul nemme darfs. Un wiesu heiß der Jung Eckermann? Weil singe Stiefvatter su heiße dät. Jo, dat wor dann dinge sechste oder sibbte Mol. Ne Industrielle. Nä, minge zweite. Ich wor nor zweimol verhierodt. Eets met dir un dann mem Eckermann. Un zälle kanns de immer noch nit richtig. Wat es jetz? Gitt et Führer? Ov Sie minge Sonn sin, dat weed ich noch gerichtlich kläre looße. Jedenfalls verbeeden ich Üch ab jetz jeden Ömgang met minger Dochter. Un do, do hälds dich vun dem Dirigentelümmel fään. Un dinge Optredd beim Sommerfess morge, dä kanns de der och en de Hoor schmiere. Das haben Sie nicht zu bestimmen, Herr Delfosse. Betty ist Teil unseres Sommerfestes und die Zusammenstellung des Programms und den Ablauf des Festes habe ich zu verantworten. Ävver ich ben der Vatter. Ach, papperlapapp. Un, wie geiht et jetz wigger? Genau wie vürher. Nor anders. Un vör allem, Ohne mich. Nä, Papp, dat kanns do nit maache. Do kanns uns jetz nit em Stich looße. Nä, dat kanns de nit. Nä, dat künne se nit. Nä, dat dörfe se nit. Nä. Einfach uszesteige, dat es miese Krom. Han mir doch nie dodran gedaach, hee en sem Rätsel stonn. Do weiß genau, mir bruche dich, loss uns niemols hee em Stich. Et es vörbei. Noch länger Opernstars ze sin. Dat es vörbei, dat es vörbei. Mir deene all doch bloß der Kunst un alles andere es Bohei. Mir freue uns, dat jeden Dag uns Kääz noch hell am Brenne es. Drum zeig uns jetz, wat do noch bes, en Ovation es dir gewess. Su wie et wor, su wie et wor, su wie et wor, es nor Erinnerung an fröher. Dat es klor, jev dir de Däu, maach met uns met, dat häs do selver dich gerett. Häs do Gedanke drüvver Kopp, nor die Musik, die dreht se fott. Dann es vörbei, dann es vörbei. Der ganze Kries, der ganze Ärger, der es dir dann einerlei. Es blibb't unzögerlich, denn kein Minsch weiß, wie lang et noch su geiht. Jetz häs do die Gelegenheit, do mähs der selver de größte Freud. Bloß verzäll, nor loot mich doch en Rauh. Dat, wat ich well, dat weiß ich ganz genau. Sag, wat dich bedrück, un kumm zo uns zorück. Su ald ze sin, dat es kei Glöck. Fröher wor ich Dag un Naach ne Held. Hügg gitt et nix, wat mir noch god gefällt. Mir sin nit mih neu, nor dat hält uns fass zesamme. Dröm sin mir gään dobei. Do Klaafmuul! Do Klatschminsch! Do Kotzkümpche! Wat häs do gesaht? Wat han die geschrevve? Ich wör en aal Kratzbösch, en trude Här för Ärme un künnt nit singe. En Unverschämtheit es dat. Do wors immer ald ne Fräse, dat es allgemein bekannt. Anders bes do nie gewäse, wor dich dröck dich an de Wand. Wat bes do blöd, dich met mir anzeläge. Do ale Suffkopp, der ganze Explizier es nor ne Flopp. Dat loss ich mir nit mih gefalle. Do bes un blievs en aal Schrapnell. Do dähs singe als Kalle, wenn kei Minsch dat hüre well. Ich ben ne trude Här för Ärme. Dat ben ich gään, drop ben ich stolz. Vum Trude dun de Lück noch schwärme. De Trude wor vun kölschem Holz. Dröm loss et sin. Et Gertrude noch zu maache. Wat do deis, es zom Laache. Et Trude wor wie ich ne Superstar. Oh, ein Arzt, ein Arzt! Dann un wann liere mir, wie en Wohrheit ussinn kann. Noch nit lang wesse mir, dat mir eine Vatter han. Dat heiß, av hügg sin mir verwandt. Han mir uns doch nor god gekannt. Wie et met uns wigger geiht, doför sin mir bang. Jung und stürmisch war unser Liebesglück, der Alltag hett uns widder zoröck. Zickdäm dat mir Geschwister sin, schmeck mir noch Wasser unsre Wing. Schwer verknallt han mir uns als Paar gesinn. Et Schicksal meint, dat dat nit mih ging. Zickdäm dat mir Geschwister sin, schmeck mir noch Wasser unsre Wing. Do blievs jetz ens hee. Wat do mir evvens verzallt häs, dat kanns de dinger Großmutter verzälle, wann de üvverhaup noch ein häs. Bes de Schoss erus, Jupp. Dat han ich jo nit mih nüdig. Em Gägesatz zo dir han ich lang genog em Rampelich gestande. Mops! Mops, dun uns noch ens de Glock lügge, su laut et geiht. Jo. Ich gläuv, die Prob geiht wigger. Wann do mich noch eimol ungerbrichs, Josefa, dann bränge ich dich öm, do kanns de mich för aansinn. Mann. Woröm geiht dat hee eigentlich nit wigger? Do hollt mer sich jo de Stimmverköhlung bei der lange Paus. Mir waade ald jet länger op dich, Jupp. Ävver wann do Loss op Strick häs, geiht dat immer vür. Mit Worten lässt sich trefflich streiten, mit Worten ein System bereiten. An Worte lässt sich trefflich glauben. Von einem Wort lässt sich kein Jota rauben. Kumm, Josefa. Goethe, mein lieber Ochs, falls du der je gelese han sollst. Bitte, machen Sie die Bühne frei. Wann minge Dirigentensonn esu wigg wör, mir wöre esu wigg. Lichtwechsel. Jeff mir die Hand, mi Leevche, kumm en de Schildergass. Do steiht e adig Hüsche, do bes do minge Gass. Ich weiß nit, ov dat god es, un kann doch nix doför, dat do ne Kavalier bes, dat es jet, wat ich verspür. Ich brenne wie en Schür. Dun dich nit länger ziere, der Dag weed uns gehüre. Loss ich mich zitternd verführe. Mit dir will ich su gään ens karessiere, su gään ens karessiere. Dat wor besser. Jeff mir die Hand, mi Leevche. Bes noh der Schildergass. Do bes do minge Gass. Mir halde uns ganz fass. Godd Amor hät getroffe, Frau Venus liet uns hoffe, uns Glöck geiht nie vörbei. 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 Meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Freunde, Gäste und Bewohner der Casa Colonia. Und jetzt unsere Welturaufführung, das Casa Ballett mit seiner Rollatorenshow. Applaus, Applaus, Applaus! Dann bes do Gänsehaut ze spüre, nix weed mi hetz noch dich berühre. Vun ganz allein sag jo zor Kuns un do bes nit allein. Liebe im schönsten Sinn, die is immer dabei. Alles, wat Kunst bedügg, mäht uns frei, mäht uns frei. Dank dir, o holde Kunst, da wo du bist, da ist man frei. Wir sind in deiner Gunst, der Muse Kuss ist Seelenheil. Dank für die schöpfende Kraft, die in uns ruht bis zur Leidenschaft. Drum sei geliebt, bitte bleib mir treu, mit dir find ich mich beseelt aufs Aber heut sind wir fidel, ein Herz und eine Seel. Heut wird getanzt, heut wird gelacht, heut machen wir ne tolle Nacht. Aber Angela, do steihs op der verkehte Stuf vun der Trapp. Wat? Do steihs op der verkehte Stuf vun der Trapp. Zwei Stufe deefer. Zwei Stufe deefer? Ich han immer op der fünfte Stuf gestande. Nä, op der drette. Stemmp et, Mops? Dat stemmp. Alsu hürt ens zo, em Zälle wor ich immer god. Em Ääzezälle villeich. Em Ääzezälle! Sühs do nit, dat der Scheinwerfer op die drette Stuf am Blinke es? Sühs do dat nit, do Gewidderdier, do? Ich schon e Gewidderdier? Do häs se nimmi all, do Knallbotz. Do geihs jetz direktemang op die drette Stuf. Nä, dat maachen ich nit. Kumm, Angela, maach der us ner Mücke keine Elefant. Do hälds dich doch erus. Et Josefa hät op der fünfte Stuf gestande, alsu stonn ich och op der fünfte Stuf. Un ich well och su ne Scheinwerfer han, wie dat Josefa eine hät. Ne Verfolger! Do verfolgs un nervs mich met dinge Sonderwünsch ald die ganze Probezigg. Ich weede noch beklopp! Bes do ald? Un do, do häs de Fott op. Ha, dat wör jo och noch schöner, wann die zo wör. Ding Nummer es gestriche, ersatzlos. Jetz häs do ene Grund gefunge, uns kölsche Tön vum Sommerfess uszeschleeße. Ich gläuv, Sie haben den Verfolgungswahn, Frau Amon Delfos. Un Sie han nor noch de Oper em Kopp. Jetz, wo der Dirigent vun der Oper es, däm sing Eldere vun der Oper sin, do kann die kölsch Fraktion enpacke. Do es doch Dress, es dat. Dress, Dress, Dress! Do bes jetz ens räuhig, Mamm. Do benimms dich unmöglich, wie en Elefant em Porzellanlade. Do alsu och, de eigene Dochter fällt mir en der Rögge. Do häs en Schruuv locker un ald widder en Kabänesfahn. Loss dat Kind en Rauh, sons kriss de vun mir Kassalla. Un Sie, looße endlich die Finger vun minger Dochter. Ich verbeede Inne, met minger Dochter wigger possiermäßig ömzegonn. Söns gonn ich vör Gereech. Sie sin minge Sonn nit mih. Un do, do bes schuld an däm ganze Durchenein. Do häs dat ungerstötz. Do häs die ganze Zigg. Do hälds de Muul, do ale Blötschkopp! Oh. Gott, oh Gott. Jetz well ich der ens jet sage, wat ich dir eigentlich nie sage wollt. Et Betty es nit ding Dochter. Der Vatter vun däm Kind, dat wor ene amerikanische Jazztrompeter, dä ävver gestorve es, bevör se op de Welt gekumme es. Jo, god, ich gevve zo, ich ben dir eimol, ävver wirklich nor eimol fremdgegange. Alsu nix met Geschwister. Ich ben geschock. Einfach nor geschock. Musik bitte. Wo ist eigentlich der versprochene Treppenlift, Frau Rottweiler? Also, draußen vor der Tür. Von Wolfgang Borchert? Nein, von der Krankenkasse. Na klasse. Ich weiß nicht, ob ich morgen die Premiere singen kann. Papilein! Papilein! Kumm, Angela, jetz es Frauenpower gefrog. Mir maache jetz e Zigarettepäusche un en der Paus probe ich noch ens met dem Harmonieensemble. Die Kolonien-Harmonists ins Foyer, bitte. gään Kläppche spöle, dat mäht uns fröhlich un nit krakelig, weil mir uns einfach besser föhle. E Schöppche fröh am Morge, dat es wie Medizin. Han mer gään, han mer gään, han mer gään. Un fott sin all uns Sorge, et weed nit mih gekühlt. Es dat schön, es dat schön, es dat schön. Doch manchmol steiht mer op un hät ne decke Kopp. Dann weed geschlofe un dann es alles fott. Mir sin dann widder düchtig, am beste hilf e Bier. Su sin mir, su sin mir, su sin mir. En Schiffstour om Rhing han mir gään. Denn om Rhing, do es Kölle nit fäh. Am Rhenania Strand, dort es unser Heimatland. Schon die Römer han dat flöck erkannt. Flöck erkannt. Un noh Bonn mäht Station unser Scheff. Königswinter han mir fass em Griff. Weil mir Kohl han un Brud, jede Kölsch un Currywust, dodröm es et am Rhing doch su schön. Ich seh, dat de Jugend met Liebe geguckt, hät gelore, hät gelore. Ich seh, dat bei ihm es wie dies noch guckt, hät gelore, noch geguckt. Bei mir es Musik, ävver manchmol vill Brot, der Lücht un verfüllt in der Sohn. Mir sin en de Johre un stonn noch dozo, als es weh, Waterloo. Em Herz dröck der Winzer de Druve vum Stock, öm der Lust Wing ze maache. Em Herz han mir alle op Gegner gesproch, der uns weiter angelockt. Em Windsch es wie lang nor noch Wing dren gekannt, un drinke su lang et noch geiht. Su loot die Ehr en die Bröcke lang, weil ich einfach nor Dat wor en schön Nummer, Jungens. Su, de Paus es am Eng, mir maache wigger. Angela, bes de su nett un nemm ding Position en. Selvsverständlich, Karl. Wo wells de mich denn am leevste han? Op die fünfte? Sollt ich dann nit, wann ich mich rääch erennere, op die drei? Wie do wells, Angela, wie do wells. Et es doch jo kei Problem för mich, för dich ene Verfolger enzerichte. Licht aus, Spot an! Glöck, ich dun meine singe, kölsche Tön un kölsch Haaz. Leedcher wie et erklinge, die ich immer Freud gemaht. Wä noch Ure hät ze hüre, freut sich üvver kölsche Tön. Kölsche Leedcher dun ich hüre, denn kölsche Tön sin einfach schön. Bei uns mäht keiner de Mäusch. Tunesien. Heidi Tschivvela, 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 Tschivvelawupp. Wir haben Mägdelein mit freudig wildem Bäschen. Heidi Tschivvela, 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 Tschivvelawupp. Wir sind zwar keine Menschenfresser, doch wir küssen umso besser. Wir sind die Eingeborenen von Trizonesien. Heidi Tschivvela, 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 Tschivvelawupp. Immer wieder neue Lieder singt man hier am Rhein. Immer wieder schenkt der Himmel uns den neuen Wein. Und dazu ne rheinische Maid, dann bist du zu jeder Zeit immer wieder, immer wieder zu einer Dummheit bereit. Immer wieder, immer wieder zu einer Dummheit bereit. Dat Glockespill vum Morgestuff hät ne wunderschöne Klang. Dat Glockespill vum Morgestuff künnt ich üvver stundelang. Üb immer Treu und Redlichkeit, wie klingt dat doch so schön, wenn et ab und zo mol evve heult, dat sin dat echte kölsche Tön. Wenn et ab und zo mol evve heult, dat sin dat echte kölsche Tön. Aber heut sind wir fidel, ein Herz und eine Seel. Heut wird getanzt, heut wird gelacht, heut machen wir ne tolle Nacht. Aber heut sind wir fidel, ein Herz und eine Seel. Heut wird getanzt, heut wird gelacht, heut machen wir ne tolle Nacht. Denn hier in Kölle is et wunderschön. Et Casa di Colonia hät manche schon erläv. Et Casa di Colonia han mir vun Hätze leev. Em Casa di Colonia, do es de Kuns doheim, die jeden Dag vun Neuem spürt, der Musenodem dich berührt. Als alle Künstler weiß mer dann, hee bes do nie allein. Hee kanns do dräume vun alle Zigge, un do dat jeder deit, deit keiner ligge. Doch noh dem Dräume, wie neu gebore, hät die Erinnerung dich ärg belore. Mir sage Dank för 30 Johr, et soll su blieve, wie et wor. Em Casa di Colonia, do es de Kuns doheim, die jeden Dag vun Neuem spürt, der Musenodem dich berührt. Als alle Künstler weiß mer dann, hee bes do nie allein. Dat han Se god gemaht, Herr Tauber. Der Casa Colonia hier versammelt, um heute an der Generalprobe. Wat schwaade Se dann hee de ganze Zigg eröm? Ach, ich memoriere meine Rede. Und außerdem freue ich mich schon außerordentlich auf das Ständchen und auf die alten Opernkostüme unserer Heimbewohner. Aber hoffentlich kömmt er überhaupt, der Herr Delfosse. Un ov dä kütt, do künne Se mich för aansinn. Dat es ene Profi, dä kann dat fottstecke. Un wann hä nit kütt, dann kütt hä evvens nit. Ävver ich wette met üch, dä kütt. Deko es fäädig. Dann soll dä op Stichwood kumme. Jo. Nä, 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 Trinche! Ah, do küss jetz, wann der Chor ald do es. Kumm zoröck! Esu en Generalprob han ich mi ganz Levve noch nit erläv. Mann. Jetz do, Harry. Wat es? Kütt dä nit? Jo, dat weiß ich doch nit. Was habe ich gesagt? Der kütt nit. Un ov dä kütt. Mi, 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 mi. Hoch soll er leben, hoch er lebe, hoch soll er leben, hoch er lebe, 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 hoch, dreimal hoch. Mein lieber, sehr verehrter Josef Delfosse, ich freue mich sehr, dass Sie uns nach den Querelen der letzten Stunden nun doch noch die Ehre geben, Ihren Geburtstag und Ihre großen Verdienste auf dem internationalen Opernparkett zu würdigen. Josef Delfosse, er lebe hoch! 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 Geht doch. Jo, jetz luurt mich nit all su aan. Ich mööch mich bei all denne entschuldige, denne ich en letzter Zigg zo nah getrodde ben un die unger minger raue Aat e bessche ze ligge hatte. Dat sin en eetster Linie do, Angela, un do, Josefa. Dot mer verzeihe, unger su ner raue Schal litt immer ne weiche Kään. Leev Betty, och wann do nit mih ming leibliche Dochter bes, ich han dich för immer leev, dat solls de wesse. Un ming Verstand säht mer, dat do villeich bal widder ming Dochter sin wees, nämlich ming Schwiegerdochter. Womit ich zo dir kumme, Willem. Ich han jo nie gedaach, dat mer su flöck Vatter vun enem Sonn weede kann. Wie vum Himmel gefalle. Do bes ene ganz schön haade Knoche, wat de wahrscheinlich vun mir geerv häs. Ävver ich künnt mer vürstelle, dat do dem Betty gägenüvver su weich sin kanns wie e Stöck Botter en der Pann. Ehr zwei, ehr sollt glöcklich wääde. Su av un zo, do föhlt mer sich em Hätzklamm. Et es lang her, dat mir ens stolz gewes. Wat uns hügg fählt, dat es der rude Vürhang. Un och de Luff, die durch de Nullgass blös. Et hät geduurt, bes mir dat all han ens kapeet. Dat mir verdammp lang usgedeent han. Et es lang her, dat unser Levve schön wor. Dat et su wor, es lang noch keine Trus. Dat es Vergangenheit un dat es uns schon lang klor. Jetz levve mir hee all en einem Hus. Dat, wat uns hilf, dat es uns kölsche Muttersproch.